Yn enw ydy Eddie Davies ac fi bia GYG Go-Kart Circuit yn Cerrigydrudion. Dwi wedi bod yma ta 18 years, dwi'n meddwl wan. Des i bildio fo ta 18 years yn ôl. Cael yr F1 drifas ar hyd y byd i ddod i mewn i fan hyn i weld y rasio dyn ni'n neud, a dyn ni'n cael rasio ar hyd y byd i gyd. Mae gen i ras yn y Mae yma, a maen nhw'n dod ar hyd y byd i gyd i rasio yma. So dyna y biggest achievements dwi wedi gwneud. Wel na, ges i ddim support really, ges i mewn i'r banc yn y pentre a gofyn os o'n i'n gallu, os o'n i'n cael bildio circuit ac oedd dweud, oce, ond eich i benthu pres, a o hwn yn big challenge in mi. So dwi'n mynd i cael help gen neb really, ac gweithio'n galed really, dyna beth mwy amdano. Efo fi fan hyn, mae gennau deulu tu ôl i mi. So, da ni'n gallu bownsio bethau off yn gilydd, really. Heb y teulu, obviously, so ni'n yma anyway, mae gennau ddau fa ac un mech. Ac obviously mae rhaid, so da ni gyd yn gweithio fo'n gilydd. Gweithio'n galed, byth rhaid i fyny, jyst dweud bod chi eisiau neud o a dal arno fo. Ac os newch chi ffeilio, a well i chi ffeilio wedi trio, na ffeilio dim o gwbl, really. So trio galed, never give in. Ac os ydych chi yn yr area, dewch chi mewn, dewch chi weld beth dyn ni'n neud. Dos i'n haich i fynd ar y go-kart, mae gan ni gaffi fan hyn, a dyn ni'n neud bwyd. Just dewch chi mewn, cup of coffee, enjoy it.